nhw'n corfod talu am 4 neu 5 gwaith beth o'n i'n corfod talu ar y pryd. Maen nhw'n bryd yn yr ardal hyn. Yn bryd iawn. When I was growing up, I think there were a lot of apprenticeships. These days, there doesn't seem to be much of that around. Dwi'n gweld yn gostus ofnadwy i bobl ifanc i gallu sefydlu hyn yn gyda'i cartrefi cynta. Dwi'n gweld bod yna ormodedd o dau yn cael ei gwerthu i bobl dŵad, yn enwedig ar yr arfordir, lle mae cartrefi yn cael ei, tai yn cael ei prynu gan bobl o deddwyrain Lloegr am arian ar swydus o uchel. Mae rent tai yn uchel fi'n credu, so mae bobl ifanc ffili safio arian i ddod i deposit ar tŷ. Maen nhw'n corfod talu am 4 neu 5 gwaith beth o'n i'n corfod talu ar y pryd. A sa'n credu bod nhw'n cael ei talu 4-5 gwaith am ei gwaith, so mae fe'n galed i pobl ifanc dwrnod i prynu tai a mynd ar y property ladder. You've got Swansea Valley, the Rhondda Valleys, a one category for like. Then you've got Tenby, Mumbles, you know, they're off the scale. They're like equivalent to London prices. Fydden ni'n becso amdano fe fi credu, achos mae'n da arian ti'n ennill yn dy waith a faint ti'n corfod talu am tîm, mae fe'n galed. Mae crwt ni nawr, mae fe yn y plis. A fi credu bydde fe'n ffindo fe'n galed wrth unan i prynu tŷ.